Šuplji vitez iz usranog doba, šuplji vitez bori se do groba. Ola, ola. Dobar dan svima. Svijet je u sranjima, moramo doći spasiti od vitezova koji imaju krv u sebi. Pa Jobsi, kako li ste danas? Hitless run. Šta je ovo? Shield. Beyond this point you enter the land of king and creator. Bear witness to the last and only civilization. Dobar dan. Dirtmouth, the fading town. Dobar dan, gospodine. Akala. Sad čovjek kaže da ljudi skaču u bunar i ne vraćaju se više nego polude od bunarske vode. Ali to ko onaj klaun iz Metalokalipse. Rock'n'roll clown! I do cocaine! I'm crazy! Kaj lagana igra, nisam još nijednom umro, baby. Ani neću, vjerojatno. Dobar dan. Oh, done just that. Yes, I work on mapping this area right now. Evo čekaj, meni to ne pokazuje gdje sam ja. O ne, sere bebe. Tijene je smiješno kak mi zovemo sve bebe, što je malo. Ne sviđa mi se karta u igrici. Ja volim kad mi točno nacrta tu se ti i napiše, ne budi glup. Evo. Okej. Ti dobar, nisi dobar. Dobar je. Šta je ovo? Ja sam samo letio. Temple of the Black Egg. Oh, to je iz intro onaj thing. Pa dobro. Back in the city, looking pretty. Dobar dan. Papa nada. Muža nikad nema doma. Kompas. Čekaj, equip a charm to activate its most powerful abilities? Notches. What are notches? Oh! Okej. Čeo. Beba plaće negdje. It's so cute. And when you're done, let's bury me too. But you didn't know. You get? No si ti zločist. A ti skačeš. Ti si najzločestiji. Dari. Ja skupljam ketamin. Papa nada. Bafa nada i tebi. Hvala. Whoa, what's your deal? Ali to sad tek kreće dosta. Oni su easy to deal with. Jesu li zabranitelji dobrodošli? Da, to su oni koji su branili Hrvatsku od nepostojećih sila. Hrvati protiv Borga. To se sada nije dogodilo. To je onaj vitez. Ima kombo. Šekret sam našao. Smrdljivi kukac. Ko si ti? Šta je ovo? Neki luđak je tu. Ko ovdje živi? Luđak? A znam je njega. Znam mu tatu. Luđak stariji. Bio lud. First try. He is learning. Ja? Veliki dečko. Ko dominira ovu igricu? Nikome niš ne može. 500 cigarettes. 500 cigarettes. Kad je zapalio prvu cigaretu, osjećam se ko da sam cijeli život stajao i prvi put sjeo. You should smoke and do drugs and fuck hookers. Opa! Beba! Beba! Dosta. To je ovaj Hasan tantrum. Kill them! Kill those motherfuckers! Murder those motherfuckers in the street! I'm not afraid of you! Gamer. Ubija sa prvog šefa. Vidiš ti kak je easy ova igrica, baby. Šta je ovo? Hej, kućaš. Spell. Kakav je to spell? New upgrade. Vengeful spirit. Wow, that's strong.
The boy is learning. The boy has to learn. The boy has to learn. Ron! Johnny, stop playing the violin. No, papa. It's a big boy. Baš ga moram pucat. On će slat cijelo vrijeme ove bebe na mene i ja ga onda mogu... Yeah, best tutorial is gameplay tutorial. Moj dijete. Moj dijete, hoćeš i ti jedan špic u pičku. Idem se vratit u grad. Imam para za trošit. Sjećaš South Parka dok Stan nije htio dodat Randija. So I'm not your friend then? Dad, you are my friend. So we're not friends, huh? Dad, it's just a stupid click of a button that takes 2 seconds. Right, but you don't have the 2 seconds or... Idiot. Grandma said she poked you and you haven't sent a poke back. Dad, I didn't even want to do... Stan, poke your grandma! Poke your fucking grandma. Šta si htjela da Alienu pustim? Daj mi pošalji to na Facebook ili na Whatsapp. Tvoja masaža, tako mi fali, nešto me žiga, moj pršen mali. Daj me pusti. Ništa. Tu nisam uopće išao. Okej. Stinči. Mislio sam da je platforma tu dolje. But I guess I was wrong. Ne znam se kupati. Malo je shitty što ne mogu ovak spustiti. Mogu spustiti kameru. Muzika je užasna u igri. Mislim da goru muziku nisam čuo. Zvuči... Kornifer. Beba. Whoa. Oh, I get it. Hello, hot spring. Ne, nije hot spring. It's death spring. Ne, ali ne mogu do klupe zato što nemam... Oh. Kak me je to pogodilo? The game glitched. Dobar dan. That was easy. 0 deaths, guys. 0 deaths. Pomozi! It's him. It's Mr. Kill. Kak je ružan? Ko je on? Akala, man. Me and my prey. Zote de mighty. Life ender. Ne! On to je blago samo. Blago meni. Jer sam pobjedio igricu. Volim i ja tebe. Kada sam prvi put ugledao tvoje plave i bijele oči, osjetio sam nešto. To je bilo proliv u mojim gaćama. Sve što sam tada osjetio, sve me je grijalo kao ljubav koju sam osjetio prema tebi. Hvala ti na tome i nadam se da ćeš pozvati svoju majku da dođe i pridruži nam se na stream. Hvala. Znamo čemu pričaš. It is time for me to die. Joj, daj, ne. Zašto moram tući ovog dečka? Nemoj mi se približiti, dečko! Jobsi, ja ovo tebi za ljubav radim. Tučem žene. Aj. Easy! First fucking try! Dobio sam dash. To je pretty good. Sad sam ga doksa, on je iz Hrgovljana. Lazo Lazić igra sve igrice na tipovnici. I igra s invertiranim mišom, da. Pa poremećen je, obviously. Bolje da si pitala šta mu nije. Tako, sad sam malo odmorio, sad mogu dalje. Ima mjesta koja nisam mogao doseći prije, ali sada kada sam ovako mobilan i padam u rupe, mogu sve. Ova igrica izgleda super, pa i je super easy, nisam nijednom umro. Oj. Googlajte Lady Žaža Poker Face Lyrics. Koje druge stvari? Ajde da te čujem. Reći nam. Ako si tako pametan, reći nam.
Reći ti nama, pametnjakoviću, kamionđio. Puna usta kurca pjeva. Da li će to biti moja prva smrt? Nisam još nijednom umro. Ni neću. Au, kurac. Gospođo, imate Sigmu. Also, onaj bench dolje ti je fast travel. Gdje je fast travel? Šta je fast travel? Ko je fast travel? Gdje? Nemoj ti mene lagat. Dečko, ti si me našao, sam si me našao, chat nije morao ništa napisati. Neki imaju probleme s alkoholom, neki s otokom. Šta si ti smiješ? Marimo usu. Yeah. I got the baby. O, evo ga. Ovo je ružno. You seem to be free of regret. It is what it is. Oh boy. What's this shit? Oh, dobar dan. A vi ste... Koji si ti glupan? What is this? This for me? Nisam fan ovog mjesta. Queen Station. What the fuck is this place? What the fuck are those? A papaš. The Fog Canyon. Metroid bullshit neki. 2 healtha. Ja sam sad išao u potpuno novi area. Ovo je povezano sa ovim. Tehnički ne moram ih ni ubijat, to be honest. Kažem i ubijem i umrem. Ovo je moj first death. Actually, it never happened. Nisi umro? Ne. Ma lažeš. Nisam. What the fuck? Oh, that's my spirit. Mogu otvoriti account da si ovdje ostavim. No. Bilo bi dobro da ima with interest da mi se vrati, a ne ovako. Ne da mi uzmu postotak, nego da dobijem postotak, jer to je štednja, a ne ko HPB i Erste banke. Raiffeisen. By the way, Queen Station ti ima bench i fast travel. Tako ću. Pa get pranked. Get fucked. Hey! Enemy. I thought this was a good guy. Oi, those guys aren't friendly. What is this? Mantis claws. Sad se mogu zakačit za zid. Se mogu držati ili samo padam? The control I don't like. Dok se ne naviknu. No, I don't like the controls. U Ori uopće nisam imao problema s tim. Oh, fuck off, all of y'all motherfuckers. Gamer. Mrzim ovo skakanje, it's not my favorite. A tu boss fight. Ali odmah me je tu stavilo. Pretty good. We mind the ketamine. Shish me shish. There, the African ceiling bird. Dobar dan. Goodbye!